Kare ducu ojonne tim pa lugulucit me pe tye niango wiya. Ci jami pa muno woto ki jora kumeno ko. Onongo atye waco lok ma pire tek ka dong atyeko. En ni ludito pa gamente ma tye kany, wan apwoyo gamente pi miyo dyangi abicabic i dog ot acel acel ki Acholi. Kit ma RDC owaco kwede botwa i Amuru, lawor dano makato alip abic gunongo cente milion abicabic i akaun ma megi. Apwoyo gamente matek. Ento cocce kit ma kibedo ka coyone kwede, LC ones mukene kono gicu kono ngagi Gicoyo nying lutinogi, nying mongi, nying dano ganggi, ma nyuto ni kadi watye ka wakke ni milion abic abic ocito i dog ot acel acel, ento omyero inge ni mukene milion abic abic odonyo i dano abicel i ot-ni enoni. Ci gamente, wakwedu wunu maber. Jami ka gamente cwalo giweko okony dano weng marom. Ento piny ni giyeke ayeka ko. Jo mukene giyeke ni wan dong lupati NRM ocoyo nyingwu keken. Atam ni jami eni pe tye maber tutwal. Ma agikkine, ladit meya Gunya, iya yom ni idonyo i tela. Dong alegi i tela ma migi. I tela ma migi, wek yo ma cakke i kabedo pong, yo laliya giket lambate iye. Lutua, amito titwu ni awaco ki meya macon lukwa. Meya wacci ni Central Government en obiliyo lam. Awaco ni kadi Central Government obiliyo lam, wun wuli ogili wang co pa City Council. Ka wukwanyo ki kabedo pong, ogik tung bong atira ka ma wang cowu tye iye, moko marac. Lutua, wan ki i kabedo pong kenyu, wan ki i kabedo pong tek ki oro. Nen ka piny otwo i gang ma megwa i kabedo pong. Jo ma pe ngeyo, babana en omiyo but ngom pa Red Cross-i. Pi waromo bedo i dyekal ka dong piny otwo, apwa keken. Monwa ma tye ka tedo nongo dek weko apwa keken. Lutwa, alego ladit meya ni i mwaka adiri eni pi kur Central Government ogo budget cente pa City Council li lam ogik i wang coo pa city. Ka dong pe oroyo liyo lam ci omyero yubbe ni or weng I or weng wadek neno apwa gangwa dong wa ol loko. Wan jo kabedo pong, wan jo laliya bene waculo mucoro. Tekki tek ka apwa odonyo i dukan pa ngat mo ni tap, pingo ngol ka juko mucoro gangwa? Apwoyo.